ga prigodom današnjeg otvorenja naše izložbe koju smo postavili u našoj galeriji u organizaciji Muzeja grada Splita, ali uz suradnju naših restauratora koji evo djeluju pri Umjetničkoj akademiji, pri drugim ustanovama na i svima njima smo im zahvalni. Naime, prije nego što se poznam sa našim današnjim predstavljačima ove izložbe... Taj kamen živi od povijesti, od antike, od srednje vijeka pa do danas. Ti kamenolomi se još uvijek u eksploataciji, ti kamenolomi, taj kamen se još uvijek ugrađuje nekakve objekte, bilo da su kuće, vikendice ili grobnice ili nekakvi ovako finiji materijal kao što su skulpture i Teorija jezika, odnosno filozofija jezika kaže, dakle, jedna od takozvana Sapiro-Whorfova teorija, odnosno hipoteza kaže da jezik determinira stvarnost. Dakle, sve ono što nije moguće izraziti u jeziku da u stvari ne postoji. Ja bih vas sada na ovom primjeru, koji ću vam izložiti, pobio tu teoriju u potpunosti. Pa ćete vidjeti koliko izraza Bračani imaju za sve ono što se vezuje uz kamen i stil. Naravno, da se to ne bi pretvorilo u jedno suhoparno akademsko predavanje, ja sam to pokušao nekako prispodobiti u neke verse, dakle u neke stihotvorine kojima bi onda naslov toj moje pjesmi bi bila tehničko-tehnološka pjesma, odnosno s obzirom da sam ja Bračanin, bit će na bračkom dijalektu, a vi ćete vjerojatno biti zbunjeni i možda nećete razumjeti puno, a radi se o bunji i kamenu, onda se zove pjesma Brački zbunjato. Evo ga. Brački zbunjato. Petroda, Kova, Pola, Red, Škorac, Kunjera, Živac, Kremenje, Punta, Barbakon i Minjera. Blok, Plakun, Plaškuja, Plakoda, Ploča, Spila, Plona, Babuk, Žolo, Kugula, Jarina, Savura i Gomila. Uduplo, Injulo, Škrapa, Gorma, Rudina, Hridina, Pikuja, Drstva, Griža, Hrapatjuša i Gripina. Grodac, Čum, Škaja, Stina, Facoda, Punja, Pjaca, Puntjot, Piket, Špica, Bućorda, Poluga i Maca. Pjover, Jerula, Skalina, Prog, Šolja, Šališ, Kolona, Volat, Koloneta, Špigul i Korniš. Stup, Zub, Balatura, Paloc, Kantunol, Kapitel, Cokul, Bucol i Konol. Fundamena, Zid, umrtvo, uživo, usuho, Kovor, podzid, Škarpo, Škarpelin, Klesor i Kipor. Kavadur, Špocadur, Martelina, Buđorda, Kip i Toć, Škvara, Trapanj, Štjepadur i Batoć. Kala, Štroda, Buća i Bulin, Žmarovat, Facodu, Nimor, Bin, jer Petroda je Kotol, Petroda je Pakol, Petroda je Posol, Stina, Kamenica, Intajoni kamen, svima Ploča, zovnji pokrep, amen. Da bi se doista pokrio pravom poezijom, budite malo strpljivi, ja ću vam doista odvelikati. Sa Stinom je reso, po Stini je hodi, Stinom je plode treso. U Stini je rodi, u njoj kunjere dubo i mlodovca blasa odi, Stinom je punte i gomile grodi. Po Stine je cilu kuću sagrodi, jer su njoj prazi i zidi, u konobi šaliži, ploče na krovu, jerule i koguli u dvoru, bucoli od pustirne bili od some stine. Po Stine je spori, crikve i kampanele, križe i kapele, lanterne i moste, štatue, kolone, mandroće i toće, na Stini je turno i masline međi, na Stini je žito mloti bio i poskrojo. Stinun je u koci kaštradinu gnječi, za Stinu je kozuve živo, Stinun je ovce bativo. U Stini je uje držo, kokoše poji, brojca tovi, Stinun je tićelovi. Na Stini je suši višnje i smokve, u Stini je iz dubo korita i lokve, na Stini je mendule i orike tunko i notuk na plesnu navuko. Stinun je sir u rupcu stisko i slone srdele u mujači pritisko. Stinun je čini sinjole i grodi konole, na Stini je riso, od Stine spomenike dizo i na njoj imena umrlih i poginulih piso. Kad bi grona od masline po njim pukla i kad bi se svoli iz priplašene mazge, pobi na Stinu i pribri rebra ili škinju.
Stina mu je u kovi ruku pritisla, prste od stikla, a mi na nogu odlila, tešku nesriću i nevolju donila. Na Stini se je muči, na njoj je zebo, na njoj se poti, a po sol mu se nikad nije isploti. Stinu je trvi, obrćao lomi, privrćao kido drobi, nosi kroji, čeo Stine spori, niko ne mi izbroji. Ko Stina je tvrd po 100, ko Stina je patnje snosi, Stini je virano 100, a kad bi za lažnim kruhom u tuji svit išao, ter ako bi ikako mogo, na osebi se vroti i čim bi stigo, u Stini bi gre podigo, svelom i teškom pločom, da nikad ne bi pobigo. I tako, Stinom se uvijek natezo, a sa Stinom se zauvijek svezo.